Becerikli çobannar herzaman bilerlär vakıdı hem eri, neredä hayvannar var nasıl doyunca iyisinnär hem su içsinnär. Bölä işä çok vakıt hazırlanêrlar, kabledip lääzımnı becermekleri hem bilgileri. Grigoriy İvanıç Kurdoglu Aydar küüyündän küçüktän istärdi çoban olmaa. Kıra o çeketti gezmää kendi komuşlarınnan da yardım edärdi onnara koyunnarı gütmää. Beenerim hayvancılık, beenerim hozaystvo olsun. Çobancılıa da neylän işlediniz? Stroykalarda. İşledim stroykalarda, benim stroyka işlettim. Bölä beenerim bän bu zanaatı. Onnan işleeriz. Çoban olmaa diil ilin, bu pek cuvapçı iş. Herbir çoban lääzım kaavi hem dä açık göz olsun hem bilsin, ani onun işi bilmää bütün süreyi hem ayırı-ayırı herbir hayvanı, söleer Grigoriy Kurdoglu. Karannıktan karannaa. Karannıktan karannaa. Karannıkta kalkêrsın, karannıkta gelersin. Sabaalan 5-tä buradaysın. Avşamnen, diil avşamnen, gecä yarısı 11 olêr, 12. Geçersin. Çoban için en zor bütün gün ayakta bulunmaa. Bir gündä çoban geçer 6-9 kilometra, ki hayvannarı doyurmaa hem sulamaa. Nicä söleer Grigoriy İvanoviç, bu yılkı hava koşulları, kuraklık hem sıcak zorlattılar çobannarın işini. Sulamaa вообще çok надо. Вообще su yok. Yalaklarda, te burada, te benim aulun başında sulêêrız yalaklarda, pınardan nasoslan kaçêrız, orada sulêêrız. Suylan zor. Otlamaa da pek yoktu bu yazın, şindi yaamurlar yaadı, oldu biraz otlamaa, ama ölä yoktu. Çobannar herzaman annêêrlar hayvannarı kendi sürüdän. Onnar lääzım herbir hayvanı duysunnar hem bilsinnär, nicä ona yaklaşmaa, sayêr Grigoriy İvanıç Kurdoglu. Bakêrsın malların ardına, ani olêr topal da, olêr türlü-pürlü, bakêrsın malların ardına, ne isteersin. Vakıdın olmêêr pek, ne etmää. Herbiri çoban yok nicä olsun, bunun için bilgilär lääzım olsunnar hem dä lääzım hayvannarı sevmää, urgulêêr Grigoriy Kurdoglu. Lääzım bilmää, naşey yapmaa nicä, saamaa, gütmää nicä. Лишь бы diil uuratmaa, te ortada durmaa, lääzım doyurmaa. Saamaa. Zor iş. Yakışmêêr herbir kişi o işi yapsın. Çobancılık en eski zanaatların birisi Moldovada, ama o kaybelmäk uurunda bulunêr. Fermerleri kahırlandırêr bu iş, hem dä onnar aalaşêrlar, ani taa zor oldu bulmaa insannarı, kim hayvannarı gütmää isteer. Çiftçilik ministerliin haberlerinä görä, şindiki vakıt devlettä 410 bin koyun var.